Salud para la gente de mi tierra. Para nosotros es un enorme privilegio saludarlos en donde quiera que se encuentren. Al mismo tiempo, dejarles este pequeño mensaje de salud, ya que hoy les hablaremos acerca de una de las recetas que nos pueden ayudar cuando padecemos de una tos seca. Y nos referimos a esta receta compuesta de cebolla y miel, ya que esto es otro de los remedios caseros o naturales para la tos seca. Más conocidos entre todos es el de la cebolla y la miel. De hecho, se puede preparar un jarabe con ambos ingredientes que tiene un efecto muy potente para ayudarnos a mejorar nuestra condición de salud. La cebolla tiene muchos beneficios para la salud, pero entre todos destaca su poder antitusivo, que irá a la perfección para nuestro caso, como lo es cuando padezcamos de una tos seca. La miel, por otra parte, es un ingrediente antimicrobiano, es decir, ayuda a combatir los microbios y los virus que se hallan adentro en nuestro organismo. Además, también contiene propiedades hidratantes que nos ayudarán a suavizar la irritación de la garganta y a minorar las dolencias del pecho, así que la combinación de los dos ingredientes es perfecta para mejorar nuestro estado de salud. Para preparar este remedio tendremos que cortar la cebolla y mantenerla en un tarro, y luego le podemos añadir miel de abeja y luego procedemos a macerarla durante horas, cerrados en un bote totalmente hermético. Transcurrido este tiempo, podrás tomar una cucharada cada 6 horas de este jarabe, y así usted podrá sentir mejorías de esta tos seca que usted está padeciendo. Recuerde que su salud es lo primero. Que Dios me los bendiga. No les digo adiós, sino un hasta pronto.